na hpe kadun ai hku tsun dan ga nga sai nga jang gaw, ngai gaw ndai anhte Chyum laika grau na ndai ga shaka ningnan Chyum laika hpe anhte ni lachyum hpyan ai ten hta e myit shalawm ra ai ninggam masum hpe tsun ai i, anhte ndai shi a original context ngu ai Chyum laika hpe shangai ya ai shingdu labau hpe mung anhte a atsawm sha hkut hkut nai nai dai hpe chye ra ai. Lahkawng hta gaw ndai Chyum laika kata na ndai ga si ga yan a lachyum hpe shi a ahkying aten masa na hte atsawm sha mahkri shawn na chye yu hkaja ra ai lam hpe, anhte dai hpe myit shalawm ra ai lam hpe tsun ai. Masum hta gaw, dai ni ndai zawn re ai mungga ni gaw, dai ni anhte a Tsaban 21 a kata gaw mung i, gara hku naw jai lang mai i, n mai jai lang sai i, dai aten na matu sha re i, dai ni du hkra anhte a matu akyu rawng nga re i, ndai ni hpe anhte myit shalawm rat e, mungga ni, Karai masa ni hpe anhte ni hkyen lajang ra lam hpe tsun ai, tsun mayu hku re. Rai jang, ndai ngai ga ai laika kata kaw na laklai ai lam hpe tsun dan ga nga sai nga jang, anhte law malawng gaw Yesu a Karai masa daw hpe sha anhte gaw madung dat na shaga mat wa, rai yang, ya nye a laika hku na gaw hpa baw hpe e ngai yu shangun mat wa ta ngu law gaw, Yesu a lam hte seng na anhte ni yin la ai shaloi gaw, shi gaw tsa lam shadang a 100 shinggyim masha ma re ai, tsa lam shadang a 100 Karai ma re ai, tsa lam shadang a 100 shinggyim masha tai let e, shi mungkan ga ntsa hta e Karai Kasang a kasha masha tai let hkawm mat wa ai shaloi, shi shi amyu masha ni a matu hpa baw hpe e galaw ya mat wa ai, kaning re ai mung masa kata kaw e shi hkrung ai, kaning re ai amyu masha ni a myit mada ai lam hpe shi gaw gara hku shadik shatup ya ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte Yesu a hpang hkan ai hpung woi langai ngu ai a lit, hpung masha tai ai a lit ngu ai shaloi gaw, ndai akyu hpyi na gawk rawng nga na e, ndai masha mang shabawn na matu, dai ni sha n re i. Yesu zawn re na amyu masha ni a myit mada ai bandung hpa na gaw hkrum hkra hkra wa, Yesu hte rau ndai gawgap ya chye ra ai, ngu dai hpang mung, tinang a hpung masha ni, amyu masha ni, n tara ai hkrum wa sai nga, Hkristu a kasi rai nga ai, laknak n lang timung, lam ntsa de le nna e, shi hte rau sha tara rap ra ai lam byin hkra, ra wa jang, asak a, law law a matu asak rai timung, galai jaw na e, hkawm sa chye ra ai ngu ai, ndai hpe e, ndai laika hpu gaw e mu lu na re ai. Dai ni anhte Wunpawng amyu masha ni, laika grai wa n chye hti, sharin ni sa madat ai lam ni chyawm gaw grai hkrak sai rai timung, laika hti ai ngu ai shaloi gaw, ndai laika kata na lam ni hte laika ka sara wa hte tinang gaw matut mahkai hkat let e, tinang hpe n htum n wai ai i, ndai mada n htum ai myit mang ai lam de e woi hkawm sa wa ai re shaloi gaw, hpa baw hte bung a ta ngu ai shaloi gaw, marang kaba grai htu taw ai ten hta e, nkau mi gaw pung kaji hte ja la yang gaw pung kaji sha lu ai i, nkau mi gaw kaba hte ja la yang kaba lu ai, nkau mi gaw kachyi sha ja yang kachyi sha lu ai, dai re majaw gaw, ya anhte ndai KBC kaw na gaw ndai laika ni hpe shapraw dat sai nga timung, anhte shawa mung, tinang gaw gara madang hkam la mayu ngu, tinang a lata la ai hta she hkan ai ngu na mung tsun mayu ai, rai yang, dai ni anhte Tsaban 21 hta gaw ndai laika n hti ai masha ngu ga le i, update n chye galaw ai masha gaw ndai hkrung gaw hkrung taw timung, ndai myit mang ai lam hku na gaw grau ngwi ngwi si wa hte bung ai hku rai nga, anhte hpe alawan dinggai dingla mat shangun ai lam gaw anhte asak kaba ai lam n re hku rai nga, ndai update n chye galaw ai, laika n chye hti ai, prat du nga ai prat masa hta hkan nna e, anhte mahkri shawn n lu mat wa ai i, n kam galaw mat wa ai, ndai sat lawat ni gaw, anhte hpe alawan dinggai dingla mat shangun ai re majaw gaw, anhte Wunpawng amyu masha ni, ndai Karai masa, ndai ni hpe anhte hti ga, hti na mung, anhte grau na hkam kaja Karai masa ni hte tinang a shayi shadang sha ni hpe grai rai na mai kaja hku na e, rawt jat galu kaba wa hkra gawgap ya ga, ngu na tsun mayu hku re.